gyda chi ddibyddio. O argydd ein Duw, unwaith eto, dyn ni'n dod gyda fron yn ceisio dy wyneb, yn gofyn am dy ras yn enw Iesu. Gofyn nawr o Dduw i ti i'w fiwhau ni ac i agotáu at ein calonau ni, i ro ryw gyffro yn ein calon, a byddwn ni'n ymateb i bethau y nefoedd. Ac dyn ni'n arbennig o Dduw yn diolch am yr arglwydd Iesu. Hebddo fe o Dduw byddwn ni yn y pechodau, yn dioddef bob math o beth, heb sôn am y marwolaeth tragwyddol. Ond yno fe y mae bywyd, mae yna byddeiant a llawer mwy. Ni'n diolch amdano fe, diolch am ei gwmni fe, yn gofyn i ni gael ei gwmni fe y prynhawn yma, mwyn dygoniant. Amen. Mae gadewch i ni gan i emyn i'r 590. Mae fy nghalon am ehedeg unwaith eto i fyny fri. Gadewch i ni sefyll i gan i emyn 590. Croeso yn gwasanaeth ni prynhawn yma. Ar ôl gwasanaeth, fydd yna lluniaeth ysgafn yn ynniaeth y drws nesaf.
Cyfarfod gweddi ar y trydydd nos Iau bob mis, sef tro hyn Tachwedd ar y Geinfed. Yr wythnos yma, mae yna gyfarfod diolchgarwch, cwrdd diolchgarwch, nos Iau, am hanner y saith, a Dafydd Morris fydd yn siarad, sef nos Iau yma. Mae yna cerdiau i gael, sydd yn rhoi manylion dolyg hefyd, ond mae yna manylion o'r cyfarfod diolchgarwch ar y daflen yma. Os chi eisiau gwahodd rwy'n neu jyst mwyn cael cerdyn er mwyn gwybodaeth, maen nhw i gael yn y cyntedd. A fel fe nes I sôn, mae'r noson o garolau, Rhagfyr y Pedwerydd, hanner 9:07. Oedfa nesaf bydd Alun Haim pregethu Pnawn Sul, hanner 3. Fe gymerwyn y casgliad y nawr, tra'n canu emyn 581, 581. Beth yw'r achos bod fy arglwydd hawddgar grasol yn pellau, yn gyddiedig neu yn gyhoedd, mae rhyw bechod yn parhau. Tyrd y nawr, tor I lawr, fy ynwiredd, fach a mawr. Fe gymerwn i'r casgliad nawr ac aros ar ein eistedd I ganu emyn 581. Mae darlleniad pnawn yma o Llyfr y Salmau, Salm 90. Salm 90. Ti arglwydd fios yn bryswylfa I ni ym mhob cenhedlaeth. Cyn gwneithio'r ymynyddoedd a llunio ohonot y ddeiar a'r byd. Ti hefyd wyt Duw o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. Troi ddyn I ddinistyr a dywedi dychwelwch feibion dynion. Canes 1000 o flynyddoedd ydynt yn dy olwg di fel ddoi, wedi yr eil heibio ac fel gwyledwraeth nos. Dygu hwynt y maith, megis a lleferiant, y maint fel hyn, y bore y maint fel llyseien a newidir. Y bore y blodea ac y tif, prynhawn y torir efymaeth ac y gwywa. Canes yn dy ddig, y dyfethwyd ni, ac yn dy ludiogrwydd yn brawychwyd. Gosodais ein hanwiredd ger dyfron, ein dirgel bechodau yng ngoleuni dy wyneb. Canes ein holl ddyddiau ni a ddarfiant gan dy ddigofainti. Treliaswm ein blynyddoedd fel chwedl, y nyddiau ein blynyddoedd y mae 10 mlynedd a 30 ac os o gryfder
ac yr heiddi'r 40 mlynedd eto ener sydd boen a blinder, canes ebrwydd a derfydd, ac ni a ehedwn ymaith. Pwy a edwyn nerth dy soriant, canes fel y mae dy ofn, y mae dy ddicter. Dysg i ni felly gyfrif ein dyddiau, fel y dygom ein calon iddo thineb, dychwel arglwydd pa hyd, ac edifyr y ha o ran dy weision. Diwalla ni yn fore a drigaredd, fel y gorfoleddom ac y llawen ychom dros ein holl ddyddiau. Llawen ha ni yn ôl y dyddiau y cysyddiaist ni, a'r blynyddoedd a gwelsom ddrygfyd. Gweled y waith tuag at y weision, a ddygoniant tuag at eu plan twy, a bydde prydferthwch yr arglwydd ein diw arnom ni, a threfna weithroed ein dwylo ynom ni, trefna waith ein dwylo. Amen. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ein diw, dyn ni'n dod unwaith eto mewn gweddi gyda fron, yn gofyn o Dduw am y ras naw a drigaredd, wrth i ni i agosau ato ti, ac agosau yn enw yr Iesu. Achos pechaduriad ydyn ni o Dduw, pechaduriad o y dechrau i'r diwedd. Mae pechod ym mhob rhan ohono ni. Does dim un rhan ohono ni heb bechod o Dduw. Does dim un dydd na wythnos na mis, blwyddyn na degawd heb bechod. Mae pechod o Dduw yn rhan o'n hanes ni, ac o Dduw beth a newn ni a'r pechod mae gyd, wrth ni ystyried sancteiddrwydd, a pa mor wahanol wyt ti o Dduw. Wyt ti yn Dduw sydd yn bir ac yn sanctaidd, yn Dduw sydd yn gyfiawn ac yn gyfiawn i ddod a ddigofaint ar pechod, i farnu pechod, fel y dylu ei farnu, wrth ni ystyried o Dduw pa mor ddrwg yw pechod, pa mor llawn o anwiredd yw e, llawn o'r hunan a dyrchafu'n hunan, mor anwyr yw hwn i gyd o Dduw, mor anghywir yw e hefyd, ac dyn ni'n anifuddhau, dyn ni'n anifydd i'r gorchymynion ac i'r ysgrythyr. Dyn ni'n crwydro i ffwrdd o hyd o bethau da, mae drygioni yn popeth yn ni'n gwneud a hunanoldeb, o Dduw beth newn ni a pechod mae gyd yng ngolwg dy oleuni a dy sancteiddrwydd. Pa o beth sy'n gael i bechaduriaid, o Dduw wrth ni ystyried mewn gwirionedd, a nid falle yn edrych yn ysgam dros y peth, ond wrth ni ystyried mewn gwirionedd, diwedd bywyd a cyfarfod a'n Duw. O Dduw, does dim gobaith felly i weld i ni ar wahân o'r efengil i bechaduriaid o flan Duw sanctaidd. Ond mae yna obaith. Mae'r gair wedi gosod lawr trwy'r canrifoedd, y gobaith yma, ac wedi gosod y gwahoddiad o oes i oes, yn cynnig i bobl yr efengil yn Iesu Grist. Mor hael, mor hyfryd, mor raslon yw'r efengil. Popeth arall trwy'r byd yma'n gas ac yn llawn pechod. Mae un afon sydd yn rhedeg trwy'r cyfan, sydd yn bir ac yn hyfryd ac yn raslon. Yn afon sydd wedi codi o uchderau nefoedd a wedi dysgun i'r byd yma. Ac Iesu Grist yw'r afon hynny. Fe yw y dwfr bywiol, fe yw y bywyd. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod yr afon yma wedi dod ar ein traws ni, a bod ni wedi ffeindio ein ffordd wrth yr afon a wedi cael y bywyd ohono, wedi derbyn y gras a ffrwythlondeb sydd yn Iesu Grist. O Dduw, dyn ni'n gofyn yn awr i ti i ymestyn y gwahoddiad yma, y gras yma, i ti fywhau uneidiau, mor drwmgwsg, mor farwaidd i'w cylonau. Hyd yn oed pobl Duw yn gallu fod yn farw bod bywyd na hefyd. Ond o Dduw, wrth ni edrych ar effaith pechod dros y byd yma ac yn yr eglwys,
o Dduw, mor dawel, mor di-symud i'w calonnau dynion. Ond o Dduw, nawr wrth ni ymgynnull y prynhawn yma, dyn ni yn gofyn i ti fyw haini ac i gyffro ni ac i ddod â ni o Dduw i'r dwfr bywiol yma. Byddwn ni'n cael y gwir bywyd, cael y adfywiad yma sydd yn yr Iesu. Rho ni dim llai na'r Iesu o arglwydd. Am y fe, dyn ni'n gofyn. Ni'n gofyn am fab Duw. Ni'n gofyn am y bywyd a'r gwirionedd. Gofyn o Dduw i ti i roi fo i ni y prynhawn yma. Byddwn ni'n derbyn ohono ac yn hyd yn oed yn ei gyfarfod ac yn o Dduw hyd yn oed yn profi fe. Gofyn o arglwydd i ti glywed ein gwyddiau ni. Mae sawl achos mae y prynhawn yma gydfrondi. Bob calon fel stori, bob calon yn hanes, a bob calon yn enaid. Ac o Dduw, dyn ni'n gofyn i ti agosau bob un o ni. Ac o Dduw i ni nabod ti. Fel nath Moses weddio, ofyn am olwg o ogoniant. O Dduw, mewn ffordd, dyn ni, falle nid fel Moses, nid mor ddewr a Moses a mor ysbrydol a Moses, ond mewn rhyw ffordd dyn ni'n gofyn am yr un peth. Ni gael rhyw olwg ohono ti o arglwydd. I ti fynegu dy hunan, i ddangos dy hunan i'n calonau ni. Datguddio o Dduw, dyn ni'n gwyddio. Yn gofyn nawr o arglwydd ar dy law ar y gwasanaeth yma, ar gweddill y dydd, am yr cyfarfodydd y prynhawn yma sy'n cymryd lle yn arbennig wrth i ni fod yma. Dyn ni'n gwyddio am ein hunain, a byddwn ni dan y gair. Bydd y gair yn siarad â ni, a bydd yr ysbryd ar y gair, a bydd yna awel, bydd yna anadlu ar y cyfan. O Dduw, clyw nawr ein gwyddiau. Yn gofyn ti fod yn gymorth ac yn help i'r pregethwr. Ac hefyd i ti roi ni clistiau i wrando. Byddwn ni'n gwrando'n dda. Nid jyst bydd y gair yn cael ei fynegu'n dda, ond bydd y gwrando'n dda hefyd. O arglwydd, rho rhywbeth yn ei calonau ni. Fydd yn mestyn ymlaen ac yn sychedu ac yn derbyn. Felly o Dduw, dyn ni'n gofyn y cyfan yma. Gofyn am y rhai sydd ddim yma prynawn yma. Rhai yn ein teuluoedd ni. Pob math o amgylchiad. Gofyn o Dduw i ti fod yn rasol yn nhw o Dduw. I ti fynegu a dangos fod ti yn Dduw cariad ac yn raslon o oes i oes. Clyw felly yn gwyddiau a gofyn y cyfan yn Iesu. Amen.
Wel, cyn i'r pachedig fyrnon hai am dod i bregethu prynawn yma. Newn ni ganu emyn 103, mi dafla maich o ddiar fy ngwar. Gadewch ni sefyll i ganu emyn 103.
mae'r testyn y pnawn yma yn llyfr y Salmau a Salm 90 ar 12 adnod. Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau, fel y dygom ein calon i ddoethineb. Mae'n adnod trawiadol iawn. Disgyn i felly gyfrif, dysgu cyfri. Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau, fel y dygom ein calon i ddoethineb. Mae'r salm hon yn rhoddi disgrifiad yr uchel o Dduw. Nid Dduw bach sydd yma, fel rhyw y greadur sydd yn mynd o gwmpas y blaned fechan hon, ond Dduw ar uchel iawn. Ond yn aml iawn, mae Dduw yn cael ei ddisgrifio gan y dyn cyffredin fel Dduw bach iawn. Ond mae'n hyn yn eilfer adnod beth iawn, cyn gwneithur y mynyddoedd a llunio honno y ddeiar a'r byd, ti hefyd wyt Dduw o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Nawr ystyriech hynna. Cyn gwneithur y mynyddoedd i ni, mae'r mynyddoedd yn fawr. Ond wrth gwrs, bach iawn i'n planed ni i gymharu ar bydysawd, ond serch hynny, maen nhw'n fawr i ni. Mae'n gofyn i ni edrych ar y peth agos at ni. Cyn gwneithur y mynyddoedd a llunio honno y ddeiar a'r byd, ti hefyd wyt Dduw o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Mae'n anodd iawn i ni ddychmygu hynna. O dragwyddoldeb, cyn dechrau amser, a hyd dragwyddoldeb, pan bydd amser wedi hen diflannu, da ni mynd ar amser, dechrau gorffen rhywbeth, ond mae yna dimensiwn arall i gael, sef yr un tragwyddol. Nid oes neb allwn ni gymharu â Dduw. Ac eto mae pobl yn siarad yn ysgafn. Fel gweinidog am flynyddoedd, wedi cymryd llawer o angladdau. A wedi clywed bob math oeddech chi o bobl yn siarad, dod gyda chyfeillion, ddim yn mynd i gapel hynna, mae'n debyg. A fydden nhw'n dweud fel hyn, wel, diolch bod yna rhywun o'ch ben yn edrych ar yn hola ni rwla. Diolch bod ni ddim ar ben yn hynna'n te, a rhyw eiriau bach fel yna. Ond dwi'n cofio rhywbeth gwaith, diriwiad. Ar y dechrau oedd yn mysylwi, os o'ch chi'n cael anglad yn y capel llywni, oedd yn anglad go fawr, a lot o ffrindiau, a hyn i ddim yn mynd i gapel yn debyg ag eglwys chwaith. Pan fyddwch yn rhaid mynd allan, mi fydden nhw yn codi ac yn ei chanu hi. Ond cyn i hir, mi fydden nhw'n codi, ond ddim yn ei chanu hi. Ond cyn i hir, oedden nhw ddim yn trafferthu codi. A gwaith byth, a dechrau siarad, tra'n y canu'n ymlaen. A dwi'n cofio, y gweitha dwi'n cofio, yn y crematorion o hwn Gaerdydd, dyn ifanc 80 di cael ei ladd yn anffodus. A'i dad a'i fam yn gofyn i fi gymeryd yr anglad am bell drôn o'r capel. A oedd o'r lle'n llawn oedd yn ifanc, oedd o'n athletig iawn, ym mhob sport o drach chi fel amdano. Ac oedd hi'n llawn oedd yn ifanc, rownd o 5 ar 20 a 10 ar 20 oed. Ac dyma i fel sy'n rhoi emyn adnabyddus allan. A rys i yr emyn yn Saesneg i chanu, wrth gwrs, Jesus, lover of my soul. O'n i'n canu 11. Oedd neb yn codi a neb yn ei chanu, ond dwi. Na chi diriwiad. Os ewch chi bentre, os ych chi wedi dod o bentre bach o'r wlad, os ewch chi yna rwan, a ddim wedi bod am 20 mlynedd falle, fydd o bentre gwahanol iawn. Fydd y capel ar y feilion. Fydd hynna. Fydd yr iaith wedi newid. Fydd y cwpl wedi mynd ar goll. A mewn ystyr weithiau'n drist iawn, chi'n teimlo,
mae'r Gymru oedd ni'n abod wedi marw. Ond allan o'r llwch. Allan o'r llwch. Fe all Duw godi eto. Dwi'n cofio yn yr Unol Daleithiau, dwi'n crwydo gormod rwan hefyd, cofio yn yr Unol Daleithiau a mynd i Yellowstone Park. Yna dan enfawr di bod ar goedwig enfawr, oedd canodd y filltir, canodd. Oedd yn gwneud oriau yn mynd trwy hanol i. A wedi llosgi'n ilw. A fyddwch chi'n edrych o'ch chi bron mewn dagre i weld a meddwl mae'r coed enfawr yma wedi cael ei llosgi'n llwyr. A mae'n miliynau ohonyn nhw, mae'n debyg. A mae'r dyn oedd yn gyrru'r car yn dweud fi, pidwch a torri'r car yma. Edrychwch yn ofalus. Mae gan y coed yma, beth yn galw'n cyrnel, a fedar o ddim datblygu os na'n iddo cael ei losgi a syrthau'r llawr. Mae'r rhaid cael tân i egino. Mae'r rhaid i gael o. A da fi'n edrych yn ofalus ac oedd wawr werdd allan o'r llwch o'r coedwig newydd yn codi. A fel a dwi'n gobeithio am Cymru, allan o'r llwch y bydd Cymru newydd yn codi. Gobeithio te, gobeithio. Mae'r salm hon yn neud fi'n hiraethus iawn i feddwl am fawr yr Duw a'r ffordd mae wedi cael ei ddibrisio. Ac eto, tydi Duw ei hun, ddim wedi mynd dim llai. Sut Duw sy'n gynnwch chi? Duw bach? Duw mawr? Wel, o'n ymlaen i ystyried rhyfeddod ei berson. Cyntaf fod, y rheolaeth Duw. Mae'r rheolaeth Duw yn gyfan gwbl nerthol. Mae amser yn perthyn iddo fe. Os oedd ei roed o mewn ffordd bach simple, fo bu amser. Fe ddechreuodd amser ac mae'n mynd i orffen dydy. A da ni ymherthyn i amser. Fedrwn ni'n dychmygu byw tu allan i amser, ond fe'n awr rhyw ddydd, yn uffer neu nefoedd. Ond creaduriad amser da ni. Ond fo sydd bu amser, mae o yn ei ddwyl o ef. Y mae genedigaeth, a marwolaeth, pob creadur byw, yn ei ddwylo ef. Ych genedigaeth chi a fi, a dydd fy marwolaeth i, a dydd eich marwolaeth chi, yn ei ddwylo ef. A fedrwch chi'n dianc rhag y llaw bydd y dod ac yn eich cymeryd chi. Yn cofio un amser ar ôl oedfan o Sul, o'na fachgen bach wedi dod gyda'i cariad, oedd hi'n Gristion bach. Ond oedd o wedi dod hefo'i, oedd o ddim yn Gristion, ond oedd y fachgen ffein iawn. A fydd oedd atai yn hynny'n anisgwyl braidd ar ôl o'r oedfa. A meddwl wrtha fi, da chi wedi peri mi feddwl. A mae'n ei difer gen i nawr sy'n wedi dilyn y sgwrs i fyny. Ond oedd ddim yn meddwl bod angen ar y pryd. Da chi wedi peri mi feddwl o. Wel, o'n i'n gwybod dim byd am hyn. A siŵr bod 6 mis wedyn. Ac oedd yna gymaint o fyfyrwyr, o'ch chi'n gwybod o un dim yna. A dyma mi'n sylweddol i'n sydyn, mod i'n mynd i gweld ti's Belfawr, bron i flwyddyn lle. Ac yna un diwrnod oedd hynna fe thadau mam, oedd hi'n gweld i. A dyma hi'n dweud, chi'n gwybod beth i gwyddo, ydych chi? Nag o'n i'n mynd fi. Wel, o'n i falch bod wedi clywed ar y feingil yna. Dwi ddim yn gwybod os credodd a'i peidio. Ond oedden ni'n mynd at yr hwnnw wedyn, ac oedd hi yn wyl banc, rhwng y traffig mynd a traffig dod nôl. Ac un car oedd ar ochr arall, a hwnnw'n car cyflym iawn. Ar ganol y ffordd oedd y teiar mawr. A dyma'r car yna yn hitio'r teiar, a mynd i fyny yr awyr, a ni oedd yr unig car ochr hyn, doedd ddim byd arall. A fe welon ni'r car yn troi ac yn syrthio ar ein car ni, ac ar ochr y cariad, a lladdwyd e. Oedd y peth i weld, yna mae'n hosibl. Oedd y ddwy ochr, un car fan hyn, ar draffordd. Pwy feddyl i e? Oes neb yn gwybod pryd na sut, ond un peth yn ni'n gwybod, fe ddaw.
fe ddaw, yn ddiamau fe ddaw. E fe yn unig sydd yn abl i dynnu ni ato fel ni ato e fe hun. E fe yn unig sydd gallu agor ein llyged i weld mae Duw yw Duw. Mae nerth gan Duw yn adnod 5. Dygu hwynt ymaith megis llefeirian sy'n maent fel hun y bore, mae fel llysiau a newidir, y bore, blodeuau ac y tyf, prynhawn y torri'r efamaeth ac y gwyfa. Canis ein holl dyddiau ni a ddarfiant gan dyddi gofaint di, treuliasom ein blynyddoedd fel chwedl. Mae'n dweud, dwi am ddisgrifio'ch bywyd i chi. Mae o fel chwedl. Fel rhywun yn dechrau stori fach yn ei gorffen hi. A wedyn mae'n cael ei anghofio gan y byd. Yn Psalm 103, mae'r gwreiddiol i'r gair yna am ddiddorol iawn. Treulio bywyd fel ochenaid. Beth o hwnna? Glywes i ochenaid. O bywyd oedd o. Faint fi o byw? 40 mlynedd. Oedd o'r ochenaid yn fyr iawn. Oedd hi fel yma hi. Fel ochenaid. Fel chwedl. Dyna yw ein bywydau bach ni. Ac eto mae gyda ni feddwl mawr o ni ein hynny. Treuliasom ein blynyddoedd fel chwedl. Yna mae Duw yn disgrifio ein cyflwr adnod 8. Gosodir ein hanwiredd ger dyfron, ein dirgel bechodau yng ngolwg dy wyneb. Na chi beth mawr. Rhyw ddydd yn ei sefyll o flaen Duw ac oedd yn gosod fesul un ac un ein holl bechodau. Pethau ni di anghofio, ond maen nhw yn ei gofef ger ein bron ni. A da ni'n gallu gweld mae canlyniad hyn yw dicter Duw. Canis yn dy ddig ydy beth wedi ac yn dyliw diogrydd yn barawychwyd. O'r hyn, yr ydym yn dysgu rhywbeth am Dduw ei sancteiddrwydd. A chi'n falch dwi, mae'n dda, yn byw am byd budr, brwnt, fel ni. A di mae yn dydi, hwch yn newyddion ymlaen, byddai chi'n clywed, anfoesoldeb, rhyfeloedd, croelondeb, ond mae'n sanctaidd. Mae'n sanctaidd. Mae'n ogoneddus. Mae'n ogoneddus. Fedrwch chi'n oed, as chi'n teulu dim mlaen o gan newyddion, fedrwch chi'n mlaen a gorffedyd, gogoneddus. Ddim gogoneddus o gwbl, trychu nebus. Trychu nebus. Dyna'r sefyllfa. Lle da ni arni te? Wel, dwi'n hoffi'r emyn yma. Dwi'n hoffi hi, wel, dwi'n ni'n mesfaint, ers o'n i'n fachgen 30 oed, dwi'n meddwl. O'r flaen o Dduw, rwy'n dyfod. Gan sefyll o hir bell, y pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell, trigaredd wy'n ei cheisio. A'i cheisio eto naf, trigaredd i mi dyro, rwy'n marw, ond is caf. Pechadur rwy'n mi welaf o Dduw na llaw ddim, rwy'n dlawd, rwy'n front, rwy'n aiog, o byd trigarog im. Rwy'n addef nad oes gennydd trwy mywyd hyd fy med o hyd o'n gweddi pechais. Nid yw fy'n heiddi hedd. Ond mi glywais gynt o Iesu. A'i fod e felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriad mawr. O derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Na chi fendi te, heb gofio'r camwedd mwy. Reswm Duw. Byr yw ein cof ni, a da ni'n anghofio mae byr yw ein bywydau ni. Treuliasom ein blynyddoedd fel chwedl. Yn aml iawn, yr ydym yn honni pwys ar bethau hollol di-pwys ac yn llai pwysig yng ngolwg Duw. Dyna ni yma heddiw, dydy wedi mynd yfori megis ochenaid. A mae'r salmau nawr yn gyrru y pwynt o fyrdwr yn bellach, o fyrder yn bellach.
Yn nyddiau ein blynyddoedd, degfed adnod, yn nyddiau ein blynyddoedd, y mae 10 mlynedd a 30 ac os o gryfder y gyrheiddir 40 mlynedd eto ei nerth sydd boen a blinder. Mae'n apelio rhan yn meddwl ni. Gyda'i granda. Os fyddi di byw 10 mlynedd a 30, wedi gwneud y dda iawn. Ond os wneud i trwy nerth, rhyw ffordd neu gilydd, gyrraedd 20 mlynedd, 40 mlynedd, fe wneud i brofi mai poen a blinder. Wel, a rhai nawr, da men i hynna. A tri oed yn arbennig, da chi'n teimlo, dim gwahaniaeth, i fel o'n i'n 100%. Neu, o'n i'n dydwch yn drigen, o'n teimlo dim gwahaniaeth o gwbl. Wy'n cerdded yn sionc, wy'n meddwl yn glir. Ac yna, yn raddol hefyd bod i chi, mae'r boen a'r blinder, ydych chi'n sylweddoli, bregus yw ein cyrff, a byr yw ein dyddiau. Ac weddys yw i ni fod yn ymwybodol hynny. O flaen y tŷ lle ni'n byw yn y gweinidog, o'n na goeden. O'n i'n goeden ddim fawr iawn, ond dim y fach waith. Ond oedd hi'n hardd. Ac o'n i'n gweld ti, o'n i'n ystydu yma, yn gweld ti yn mhob tymor. Yn gweld ti'n blaguro yn y Gwanwyn, yn ar ddeilen yn yr haf, yna newid y lliwiau tua'r hydre. A oedd o diddordeb fawr gen i, oedd o beth rhyfedd iawn. Bob blwyddyn fydda wynt yn dod, oedd yna'r bron i gyd yn mynd. A mwy, a nes yna, fel rheol, 2 ar ôl. 2 oedd ddim yn fodol yn mynd. O'n nhw'n benderfynol o aros. Yna fydda 2 yn mynd. A na wastad 1 ar ôl. A ni rhyfeddu, ydy am wneud y geia. Ydy am gyrraedd y Gwanwyn. Ond mynd o'r rhaid. Mynd o'r rhaid. A dyna hanes ni gyd. Mynd sy'r rhaid. Bob un ohonom ni. Fel deilyn fach. Pwy a Edwin, nerth y soriant. Cynnes fel y maid o ofn, y maid o dicter. Ni ellir cymharu cymeriad Duw a dim. Y mae o'n holl a lluog. Dych chi'n ymwybodol o Dduw pryma. Mae o'n holl a lluog. Meddyliwch nhw am yr awyr. Ewch i'wch ben. Ewch tu allan ni lle mae bosib yn anadlu i'r gofod. Ewch bellach. Teithiwch am filiwn o flynyddoedd. A da chi'n mynd i dechrau. Da chi'n mynd i dechrau. Da chi beth rhywbeth. Da chi'n gallu deall na dwi ddim yn iawn. Mae amser a hefyd mae'n siw ffordd tu hwnt i fi. A mae Duw yn fwy na hynna. Beth bynnag yw maint y bydysawd, does na ddim ffigurau y gallwch chi gael i rifo y pethau sydd y ser ac yn y blaen. Does na ddim ffigurau. Oherwydd ydych chi'n rhedeg allan o ffigurau. A mae o'n fwy na hynna. Mae o'n fwy na hynna. A wedyn na ni o hyd yn sbio, wedi deall hyn, wedi deall llall. Ond da ni'n wedi dechrau. Ni'n wedi dechrau. Dim ond dim bach rhwng y byd ni, dim bach. At y blaned fach nesaf, dim ond bell. Felly, mae mor fawr. Nes da ni'n gorfod troi'n y diwedd a dweud, mor fawr wyt ti. Mae yna lyfr wedi dod allan gan un oedd yn gadeirydd y bobl yma sydd yn astudio'r ser ac yn ddyn enwog iawn. Ac oedd ysgrifennodd y lyfr cyn marw. Ac oedd o'n dweud, oedd o'n colli dipyn ar ei ben, oedd o'n 80, felly'n sgwennu fo. A dyma beth oedd teitl y llyfr. Hwn nawr o'n un o'r prif rai yn erbyn Duw. Dyma'r geiriau, hollol i chi nawr. Rwy'n credu yn Duw.
o pawb di rhyfeddu. Ac yn ei benodol am dweud, rwy'n credu mwy. Rwy'n credu bod Dyw wedi datgyddio ei hun i ddynion hefyd. A fysa chi byth wedi rhoi'r byd bod hwn yn mynd i ddeud y geiriau yna. Oedd o mor wrthwynebus i'r pethau hyn. Ond mae Dyw yn fwy, ac ar ôl dweud fwy, faint o weithiau sy'n rhaid i chi dweud fwy, mor fawr wyt ti, holl alluog, holl wybodol. Wyddoch chi, os yw'n ni'n licio, fysa chi'n nabod fi'n iawn, y holl feddyliau fi trwy mywyd, a dwi'n meddwl sa chi'n licio fi nabod chi chwaith. Ond mae Dyw yn, pob rhyw hyn feddwl bach slei, pob rhyw hyn feddwl bach cas, pob rhyw feirniadaeth, pob balchder, mae o'n gwybod. I does dim yn mynd ar goll iddo fe, a mae o'n holl alluog. Does na ddim byd gallai ddim wneud. Mae'n holl wybodol, mae'n holl alluog. Does na ddim byd gallai ddim wneud. Mae o'n holl besynol. Nawr mae hwnna i fi mor hyfeddol, ond fi falch. Dwi'n yn deall. Mae o yma. Yn y pwlpit yma. Yn eich set chi. Mae o'n holl besynol. Mae rhaid o fod, mae Dyw yw e. Ond mae o'n anefo. Ydy, mae o'n anefo. Dyna'i drigfan. Eto mae yma hefyd. Gall Dyw ddim bod llai na hynna. Mae o'n fwy na'i greadigaeth. Yn un o'n nawr o'r dyn sy'n arlunio, mae'r arlunydd yn fwy na'r darlun. Allech chi dweud, mae'r darlun ydy holl allu. O na, menegiant oedd allu fo. Ond mae'r arlunydd ei hun yn fwy. Mae'r greadigaeth yn datgyddio beth o Dyw. Ond mae Dyw yn fwy. Holl wrthiog, holl wybodol, holl bresennol, ein Dyw ni. Nesau at Dyw sydd dda i mi. Mae yna wers ddwys wedyn i ni ystyried. Mae'n gofyn i ni i wneud hyn yn y 12 adnod. Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau, fel y dygom ein calon iddo thineb. Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau. Da chi'n gallu cyfri? Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau, fel y dygom ein calon iddo thineb. Y wers yw i ddechrau dysgu cyfri. Yn beth rhyfedd ydy, un o brif nodweddiau masnach heddiw ydy gwerthu pethau neu chi'n edrych yn ifanc. Dyn nhw'n eisiau dysgu cyfri. Dyn nhw'n eich mathemateg. Nid y math yna. Edrych yn ifanc. Edrych yn smart. Ond dydy o ddim yn ymestyn ar fywyd. Ddim un eiliad. Ddim un munud. Peth trist iawn i'w gweld dynion a merched mewn 10 oedran yn diystyrru Dyw ar diwedd. Mor agos a gweithio rownd y gornel. Hanes y proffwydi. Fi'n cofio hyn oedd o'n i'n Llanilar. Ond sy'n beth i fi. Ac o'n i mewn anglad. Ac o'n i'n anglad go fawr ac o'n i ar ymylon y dorf. Nid bod i ddim yn gwrando, ond o'n i'n clywed oedd wedi bell. Ond o'n i'n dechrau darllen yr pethau bach sy'n carreg fel ambell i adnod. A chi be weles i ar y agosad y fi. Och fi, canis benthyg oedd. Ydych chi'n gwybod lle mae hwnna'n dod? Mae'n dod o'r Beibl o proffwydi ifanc yn adeilad mwy as fod y gymaint ohonyn nhw. Ond mae bwyau llun yn syrthio'r afon. A mae'r proffwyd yn gofal yn danfod beth sy'n bod. Wedi colli bwyau llyn yr afon. O, dwi'n fawr y beth. Och, fi fy meistr. Canis benthyg oedd. Ydych chi'n cytuno hynna? Dim yn neis i golli o gwbl, ond os ydych chi'n colli rhywbeth allu chi wedi cael benthyg, mae calon chi sydd o yma wedi cael benthyg y blynyddoedd hyn. Yn fy marn ni, yn y mesuriadau ni, wedi cael benthyg llawer iawn.
Ddim llawer yn gwirionedd, ond mae'n llawer iawn. Ond wedi cael ei benthyg nhw. Nid fi pia nhw. Nid fi sy'n berchen nhw. Chi llyfr? Da chi'n byw ar amser benthyg. Nid ar amser chi bia, ond ar amser benthyg. Da chi di ystyried ymlaen o fel y gwobr diw. Y wobr o ddysgu gwers. Yn arbennig pan ddawd ein hamser i ben. Pryd hyn ein cri yw am drigaredd yn arbennig i newid ein ffyrdd a phalatoi ar gyfer y dydd mawr hwn. Yn adnod 4:10. Diwallan ni yn fore a drigaredd fel y gorfoleddwn ac y llawenychwn a dros ein holl ddyddiau. Mae'n gofyn hyn gwneud rhywbeth i ni, fel ein bod ni'n newid a bod ni'n ffres i gyd. Disgyn ni lawenhau yn y bywyd newydd. Yr adnod nesaf yn dyn. Gweler dy waith sy'n gadweision a thogoniant at ei plant hwy, sydd a bendith i ni, gwneud rhywbeth ohono ni. A beth yw'r bendith hon? Y mae y drwy yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna adnod ar y diwedd, mae hi yn drawiadol. Os oedd erioed o efengil yn yr Hen Testament, mae yma, gwrandwch ar yr adnod olaf. A bydded prydferthwch yr arglwydd ein diw arnom ni, a threfna gweithred ein dwylo arnom ni. Ie, trefna waith ein dwylo. Ond dwi'n gwneud dweud, a bydded prydferthwch pwy, bydded prydferthwch yr arglwydd arnom ni. Rhyw bwt bach o bethau. A bydded prydferthwch yr arglwydd arnom ni ac yna trefna'n ffordd ni fel bod ni'n cerdded y gall. Wel, sut mae hynna'n gallu digwydd? Sut ei gallu cydio mewn rhywun fel ni? Gwelir y prydferthwch yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n fab diw. Mae'n gydradd a diwedd tad a diwedd ysbryd glân ac eto maen nhw'n un. Ei waith efo dim. Ac mae'n gallu gwneud chi yn brydferth. Ydych chi'n glws pan yma? Ydych chi'n brydferth pan yma? Mae'n gallu gwneud ni'n brydferth. Ond da ni'n front. A da ni'n fydr. A sut gellir ein gwneud ni'n man? A sut gellir ein gwneud ni yn brydferth? Wel, fel hyn yn Iesu Grist, mae'n mynd am bryndni ni, yn hacrwch ni, arno i fi hun. Dio ddim yn newid, ond mae'n cymryd y cyfrifoldeb. A cos mae'n hacrwch ni, yw marwolaeth tragweddol yn uffer. Ia. Yn drist dweud, mae fwy o sôn gan yr arglwydd Iesu am uffer na nefoedd. Pam rhaid rhybuddio pobl? Yna mae'n cymryd bob dim hyll sy'n y meddyliau ni'n calon ni ar hyd ein bywyd sy'n heiddi marwolaeth tragweddol yn iddo farn ac yn cymryd y cyfrifoldeb. A mae Duw yn caru ei fab a mae'n cosbi ein fab drosom ni. O gyfeillion. Mae'n cosbi ei fab drosom ni. Dyda ni ddim yn gwybod beth yw cariad i gymharu cariad Duw y tad at y mab. Mae ar lefel llawer uwch na rhywun i feddwl amdano fo. Ond mae'n cosbi ei fab drosom ni. Ac yna ydyn ni'n noeth. A mae'r arglwydd Iesu'n dweud, doedd ddim yn rhaid i fi, ond fe'n sy'n gyflawni y ddeddf ddaru ni, y drindod, ysgrifennu y tad, a mae'r drindod ynddo fo. A mae Christ yn dweud, fe geid i fy mywyd i, wyt ti digon glân rwan i'w gwisgo hi. Wedi'n gwisgo o'i brydferthwch. Yna chi beth rhywbeth. Wedi'n gwisgo o'i brydferthwch ef. Sut mae'n cael hyn? A ni'n edrych ar beth mae di dioddau
a creulondeb y gwarth a gwatwar y gweiddi y marw ei mwyn yna cyfiawnder o'r arglwydd Iesu Grist a ni'n cael ei gwisgo yn ei lendid ef. Da ni'n brydferth. Ond sut mae'n gael o? Trwy feirwch. Sylweddoli beth yda ni. Troi oddi wrth yna. Trwy ffydd sydd yn rodd gan Dduw a mynd at yr arglwydd Iesu a rhoi ein ffydd yno fe. Lle ma'ch ffydd chi? Yna chi'ch hun? Yna fel cwch yn angorin yng ngwylod y cwch am sydd o? Lle ma'ch ffydd chi? A pobl yn dweud, mae gen i ffydd yn hwnna, mae gen i ffydd mawr. Lle ma'ch ffydd chi? Yn eich gweithredoedd chi? Eich balchder chi? Eich wybodaeth chi? Ond yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth hyn, mae yna wyrth yn cymryd lle. Mae Duw yn dweud bodlon. Mae'r ddyled wedi ei thalu. Mae'r ddyled wedi ei thalu yn llawn. Ac rwy'n derbyn di fel mab i mi. A fi allu nhw alw bellach Duw yn dad. Gai orffen efo hanes i chi. Dio ddim yn un hir. Yn also beth a diddorol yn digwydd yn hanes o gweinidog. Dwi'n rhyfedd iawn weithiau. A fi ges i alwad ffôn i fynd i ysbyty yn agos i'r tŷ. O rai go'r ffôn, sy'n siarad rhywbeth, oedd yma rhywbeth efo nos yn ôl. Ac dyma yn gofyn sy'n mynd i weld i gwri. Yn wair iawn oedd hi. A mae'n gwybod rhywbeth efnos i gan ei fyw ar y fwyaf. A mae wedi bod yn y capel unwaith. A chi yw'r unig weinidog da chi'n nabod, mae am eich gweld chi. So, es i weld o. A meddai, mae o di fi hyn o rough, cywch. So, es i weld o bord o bedwar. Ond o 3 di fynd adre. Ac oedd yn ei ddillad. A nhw'n meddwl, o, dyna chi. A dwi'n galw, so hyn, o, chi'n nabod fi? O, dwi'n. Os ydych chi'n nabod chi? Wel, pam ych eisiau fi? O, chi yw'r unig weinidog i'n nabod o. O, wel, mae fi. Fi'n neud yna tro. Bydd eich eisiau. Wel, dwi'n marw o. A dwi'n eisiau mynd i fferm. A beth yw gwahaniaeth rhwng ni? Wel, mae fi. Dwi'n bechadur sydd wedi cael maddeuant ac yn mynd i'r nefoedd. A da chi'n bechadur sydd heb maddeuant ac yn mynd i'r fferm. A chi wedi gofyn i fi siarad y blaen. Oedd yn gofyn, dim yn chwarae nawr, dim yn chwarae ddo, siarad blaen. O, fe gewch i mi, dwi'n gallu gwneud na'n iawn. Meddwl, ond sydd gallai i fod yr un peth â chi? Beth â chi wedi gwneud, dim byd o mi? Wel, sydd â chi'n gallu gwneud hynna te? Wel, meddwl fi fan hyn. Os ydych chi'n bechadu, ydych chi'n gwybod pam, ydych chi'n gwybod beth ydych diwedd chi? O, dwi'n gwybod iawn. A dwi'n eisiau fynd i fanna. Da chi'n teimlo fedrwch chi o'n ffrosio flaen diw, na dim byd o. O, dipyn bach ambell i beint o. Dwi wedi meddwl ambell tro, falle bod yn iaith i beth ddim dylif o fod. Ond dwi ddim yn ddrwg felly, ond ddim digon da chwaith o. Oedd o'na i gyd. Wel, mae mi, gwrandwch yn y fales arno ni. Dyma beth mae Iesu Grist yn wneud. Mae'n derbyn pobl fel chi. Os ydych chi'ch ffydd yno a gofyn yno fo, wnaeth o gymeryd eich bywyd chi, ac ar y groes, wnaeth o gymeryd y gosb. Chi'n deall yn o'r rhan? Oedd yno fo. A wedyn mae'n eich gwisgo chi yn y bywyd e. Yn y bywyd e, fo? Bywyd Iesu Grist. Hwna'n sbesial, o di mae o. Rydyn ni gael yno fo. Wel, dwi'n eisiau chi aros yn hir yma. Dwi eisiau chi ddarllen hwn, ac weddio gewch chi fynd. So ddarllenis i y drydydd Sam ar 20. Ac weddio. Ac mawr syndod i fi, weddio ddynta. A dyma fi mynd. A es i drwnod wedyn, i weld o. A oedd i gofyn pa ydych chi'n gweddio droso fi, gweddiwch i fy enaid i fod yn lan. A bod Iesu Grist yn derbyn fi.
Ac weddiwch i fi gael yfed rhywbeth i fynd heibio y tyfiant sydd fan hyn. Na hi, medda fi. A dwi'n mewn dwi'n dweud, be nath o? Y ddau meddwl. Be nath o? Nath o'n erbyn ni. O, dwi'n mor hapus o. Mae fel baich mawr. Yr un mynd am i dafla maich oddi ar fy ngwar. Wrth deimlo dwy fel oes o iogrwydd fel mynyddoedd byd dwi'n ganu wrth y groes. Baich di mynd. A fyddwch chi, ges i baned fach fo. Hwna hefyd. Ond beth sy'n bwysig i. Dwi'n gwybod lle wy'n mynd. Mewn oedd o'ch gweld chi eto. Ac yn y 2 diwrnod neu 3, ond nes i alfod ffôn iddi hi i ofyn os oedd yna hyd yn nid i dod adre. A meddai, na, mae wedi mynd adre fe. A meddai hi fel hyn, tha fi. A gallai ddeu hyn tha chi nawr. Pan ddath o'r ysbyty, nid y dyn ath i mewn, oedd y dyn allan. Oedd i iaith o'n lan. Oedd i ysbryd o'n ffein. Oedd o'n hynod o garedig. A meddwl fod thai, fedra ddim aros i weld o. O, mae has yna, mae brys yna i weld yr arglwydd Iesu. Fedrai'm aros i weld o. A wyddwch chi be, nath yr arglwydd ddim gadw fy'n aros chwaith. A mae o'n mynd adre. Un dymuniad o gadw, niwch chi gladdu fo, rhaid i hynna fe fi. Allwn ni'n rhoi bywyd o fo. No, ond o'ch chi'n gallu rhoi y ffordd i'r bywyd fe. Mae o gyda'r arglwydd. A pethau hyn yn digwydd. A bob tro, o'n wyrth. Mae yna filoedd o degau, bob un yn wahanol, bob un yn special, bob un wedi drefnu gan Dduw. A oes gobaith am ychybiaeth. Na. Oes maddeuant am bob bai. O chi beth mawr? Wy'n meddwl weithiau, wy'n ofni weithiau yn nghalon chwel. Oes maddeuant am bob bai. A oes hedd a meddyginiaeth. A oes ceidwad i'r fath rai. Oes. Medd Duw o'r nef yn eglwyr. Allwch chi weld y bydysor yn crynu. Oes. Medd Duw o'r nef yn eglwyr. Bydd ar perais Aberllawn y mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. Da chi ar y ffordd? Da chi wedi dysgu cyfri ac ystyried a credu? Nawr gan i wedi iawn. Diolch yn i ti warglen gael troi atat yn ei enw sanctaidd ac yn gofyn dy fendith ar yr ychydig geiriau hyn. Ac yn gofyn yn dyddiau ni parlwydd yn awr ar wlad yn dy gared i sydd troi cefn yna ti. Mae o'n ddoli'r calon i ni o Dduw, ond yr wyt ti'n gallu codi o'r llwch waith newydd, bydded felly o Dduw. Yn y cyfamser, cadw'r ychydig sydd i gael yn ffyddlon ac yn cadw'n agos at ein harglwydd mwyn Iesu Grist. Amen. Nawr yr emyn yw 525 wrth flaen o ddiwryn dyfod gan sefyll o hir bell. Fe sefwn ni nawr i ganu hon. Oh
Ac yn nawr byddai di ras yn harglwyd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni oll hyd byth. Amen.